Leki. Rakgadi. Nale. O qala ho bona lehlwa le kgethile Maseko. Ho jwa? Na. Jwale a kere rona re batho ba ithutang lentswe la Modimo mona heno a kere. Mme wa hopola hore selemong se fetileng ka nako e tshwanang le yona ena ke ile ra bala ho Kgenese kgaolo ya borobedi re bua ka taba ya hore na Modimo o itseng ha fela batho ba ntse ba phela. O itse ha lefatshe ha le santse le le teng ho jala le ho kotula, mohatsela le mofuthumela, lehlabula le mariha, bosiu le motshehare di keke tsa hlokahala. Wena mo ntso bala teng ho thweng. As long as the world exists, there will be a time for planting and a time for harvest. There will be always cold and heat, summer and winter, day and night. Mme jwalo ka ha re bolela Lesotho mona, ho tla ba le dipula, ho be le serame, ho be le lehlwa, ho be le sefako, ho be le moya. Dintho tsena kaofela ha fela re ntse re phela Modimo o itse di tla ba teng. Ho setseng ke hore na mebuso ya rona yona e etsang hore ha ditaba tsa mofuta o jwalo di etsahala e tle ske ya eba koduwa. Hona tjena ka mane ka Mahlasela ka Makgoweng ke kgwebo e kgolo e tshabehang ka lebaka la lehlwa lena. Bomadimabe fela ke hore ha ho bonolo jwale ho baeti ba bona ho tloha dibakeng tseo ba leng ho tsona ba ya Mahlasela hobane ditsela di tla be di kwalehile. Hoja re ne re na le mebuso e tsebang ho haha ditsela tse phelang hantle, e ne tla ba hona tjena ke kgotso ke kgoka fela Lesotho mona hobane ne re tla ba le baeti ba bangata. Taba ene bitswang bohahlaudi e tshwanela hore e utlwisiswe le ka maemo a lehodimo hore ho na le bohahlaudi ba mariha, ho na le bohahlaudi ba hlabula, ho na le bohahlaudi ka ho fapakana ha dinako tsa selemo bophelong ba setjhaba ka seng. Re leboha Modimo ka lehlwa lena le kgethehang ka jeno. Ha ke le sheba tjena ke le tshwantsha le le kileng la kgetheha ka selemo sa 1964 ke lona leo ke hopolang hore le ne le aparele Lesotho kaofela, mme le ne le bitswa lehlwa la bonyaboyemi. Ha ke re bona gona lena lona le tla phama ho le tla bitswa la bonyaboyemi na. Le le mogae.